munisípiu balun difisil komunika liuhusi rádiu komunikasaun, tanba problema iha repeater no torre. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro Dili, sesta-feira loron 19 fulan Abríl tinan ne'e. Komandante Jerál ne'e hateten, durante ne'e identifika ona problema kona-ba rádiu komunikasaun iha munisípiu no fatin balun difisil atu komunika ba malu, tanba problema iha repeater ho torre, tanba ne'e ekipa tékniku husi Departamentu Teknolojia Informasaun no Komunikasaun PNTL, servisu hamutuk ho TLPDP, halo manutensaun no instalasaun ba repeater, atu nune'e bele utiliza rádiu dijitál ne'ebé sosa ho orsamentu tinan 2023 nian. Nune'e mós ba liña internet ne'ebé ladún estavel, prejudika komandu halo relatóriu, Komandu Jerál mós orienta komandante sira, karik identifika fatin balun ne'ebé labele asesu internet, tenke komunika kedas ba nasionál, atu nune'e komunika ho kompañia fornesedór sira, hodi halo kedas manutensaun. Ita mós identifika katak ita-nia problema hanesan rádiu komunikasaun ne'e, iha fatin balu difisil atu komunika malu. Ne'e problema iha repeater, ho torre nian, mas iha semana, kotuk semana ida-ne'e, ekipa tékniku sira husi PNTL nian, husi Departamentu Teknolojia de Komunikasaun, sira halo ona servisu hamutuk ho sira parte tékniku husi TLPDP nian, husi Austrália nian, sira halo ona manutensaun, instalasaun ba iha repeater sira, atu nune'e ita bele utiliza rádiu dijitál ne'ebé maka ita sosa ho orsamentu 2023 nian. Tanba agora ita halo reforma ba iha rádiu dijitál sira-ne'e, mas se karik hanesan iha repeater, ba torre ne'e ita seidauk hadi'a, entaun difisil para atu nune'e bele utiliza. Ita mós identifika katak dala ruma liña internet ne'e lakon mosu. Ida-ne'e mós prejudika ba iha ita-nia komandu sira atu halo relatóriu. Ita orienta ba sira para atu nune'e karik hanesan identifika fatin balu ne'ebé maka labele asesu ho internet, sira tenke komunika mai iha nasionál para atu nune'e hodi ita mós komunika ho kompañia provider sira hodi halo kedas manutensaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.